Hai, hari ini kita mau bahas keyboard untuk Mac user. Oke, Hans, pertama-tama kita mau bahas keyboard old school dulu nih. Keyboard yang dulu ini tenar banget waktu khususnya untuk pengguna iMac ya. Ini adalah Magic Keyboard yang nggak magic banget. Ya, ini kelebihannya salah satunya adalah wireless. Di sini juga build quality-nya bagus ya. Masih jadul banget lah, masih pakai batu baterai kan. Kalau sekarang kan baterainya udah tanam semua ya. Waktu itu gue pakai keyboard ini pertama kali adalah ketika gue kuliah. Waktu itu di kampus gue itu menggunakan iMac. Nah, gue pakai nih, coba nih. Gue pertama emang aneh-aneh ya, terutama karena gue Windows user ya. Di sini ada Command dan Alt-nya ini, pertama gue aneh, tapi lama-lama sudah terbiasa. Dan ini keyboard cukup enak, travel distance-nya juga nggak terlalu jauh, lebih menyerupai keyboard notebook gitu ya. Keyboard laptop jadul lah. Ya. Kalau laptop sekarang sih udah nggak begini semua sih. Nah, oke. Ini sekali lagi untuk yang pertama adalah Magic Keyboard. Ini adalah keyboard Logitech K380. Dimana gue suka banget karena desain ini minimalis, juga udah banyak banget yang review ya di YouTube juga, karena dia kelebihannya salah satunya adalah untuk multi device, bisa sampai 3 device sekaligus nih. Nah, kita bisa masuk ke, gue pakai biasa kan karena gue pakai PC, laptop plus tablet juga, jadi gue bisa pakai 3 device sekaligus langsung dalam ini. Typingnya juga enak, cukup empuk. Nah, ini membran. Nah, sekarang kan zamannya mechanical keyboard ya. Mechanical keyboard nih. Nah, terus jadi lu kemarin nawarin gua apa nih, Hans, kemarin? Oke, kemarin gue nawarin Origo ya. Ini Keychron K3 yang versi 2 dan emang bentuknya udah low profile banget. Enak banget dilihat. Masih yang switch mechanical sayangnya. Sebenarnya ada satu lagi varian yang optical. Cerita jadi gini. Gue kan juga main game ya. Ini sebenarnya bukan buat gue game sih. Ini bukan buat gue main game. Ini cuma buat ngetik typing sama kalau misalnya gue chatting. Ini pakai ini keyboard ini. Nah untuk main game sendiri gue ada one-handed keyboard. Nah itu mechanical. That's why kenapa gue pengen nyari keyboard kayak gini tapi mechanical. Nah tadi seperti yang sudah sempat mention tadi. Nah ini Keychron K3 V2. Itu yang low profile. Oke, daripada penasaran kok, mending langsung aja gue jelasin keyboard Keychron K3 versi 2 ini yang low profile. Keychron K3 versi 2 ini memiliki bentuk yang low profile yang tadi gue udah bilang ya. Sehingga memudahkan kita di banyak pekerjaan yang butuh ngetik. Nah, secara bentuk, untuk Keychron K3 versi 2 low profile ini memang ditujukan untuk kalian yang mencari keyboard yang ergonomis tapi mempunyai fitur mechanical. Sebenarnya hanya ada beberapa pembaruan dari keyboard Keychron K3 versi 2 ini. Yang tadi gue udah bilang nih kok, dari bentuknya, build quality-nya yang udah dari aluminium, ada 2 varian switch yang disediakan dari Keychron. Selain itu, keycaps-nya juga bahannya dari ABS dan lapisannya udah doff. Jadi ketika lu sentuh, ini bahannya halus banget sih. Cuma dari keycaps yang bahannya doff kayak gini lebih magnetic fingerprint gitu deh. Jadi kalau misalnya kalian keringetan, mudah banget nempel di sini, lebih jadi kayak lengket gitulah. Dengan lewat 65%, kalian sudah mendapatkan arrow key di dalam keyboard ini. Jadi enak banget lah ketika kita mau membutuhkan tombol-tombol panah ketika sedang bekerja ataupun mungkin bermain game. Selain menggunakan konektivitas Bluetooth, keyboard ini juga bisa menggunakan konektivitas kabel Type-C yang tentunya bisa membuat pengalaman kalian menggunakan keyboard ini semakin stabil dan minim gangguan. Kabel Type-C-nya pun sudah dikasih di dalam paket pembeliannya. Kali ini gue bahas tentang kekurangannya yang menurut gue bikin mikir-mikir lagi nih buat upgrade ke keyboard Keychron K3 versi 2 ini. Kekurangannya tuh terlalu ceper ya menurut gue ya. Jadi ketika gue main game atau mungkin kerja, keyboardnya tuh kayak lebih nekuk gitu, lebih ke bawah gitu ketika ngetik. Padahal sebenarnya sih ada buat ngangkatnya lagi, ada liftnya lagi di atasnya. Cuman menurut gue masih kurang aja sih. Oke, jadi kalau kalian tertarik dengan keyboard yang satu ini, keyboard Keychron K3 V2 low profile, bisa mengunjungi link di bawah ini yang kita udah cantumin. Dan jangan lupa untuk beli yang optical switch ya. Yang ini kebetulan kita dapatnya Gateron mechanical switch, dimana yang kalau optical switch itu adalah teknologi yang lebih baru dan jadi kalian bisa mendapatkan maksimal performance dari keyboard ini. Tapi misalnya kalau kalian mau cari yang optical switch itu masih pre-order sekarang. Kalaupun ada, mungkin yang orang-orang ready stock itu harganya lebih mahal karena barangnya termasuk goib
Begitu ya? Iya, diburu banget sama pencinta keyboard mechanical. Oke, itu dia pembahasan keyboard kita kali ini. Nah, kalau misalnya kalian ada rekomendasi barang lainnya, atau misalnya ada barang-barang ingin kita review di channel ini, boleh banget tulis di kolom komentar di bawah. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe ke channel ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Kalau ada. Bye.